L'autre qui pêche avec son yacht. Oui. Puis ça monte pas encore. L'échappée. Ça arrive tout le temps, ça. Ouais, je suis dans... T'es où, là? Ok. Au café. 7h15 du matin. La peur. Comment t'as dit, nous? Je pense que tu veux féconder. Pas beau massage. Prix sexuel. Du kayak, mais à l'autre. Un yacht. Un yacht. Expedition, c'est ça? Expedition. Excursion Expedition. Non, c'est espadon. Espadon. Tu peux pogner de l'espadon. Là, c'est le bateau, puis t'as pas tes vaches là au bord. Soyez mon gosse, la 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 li, promène ta carrosse, la la li. C'est dans ça, Luc. Une corneille dans la zorte. Ah ouais. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I got this beautiful feeling. Everything's going my way. How do you like that one, Bull? I mean, Bull? Son of a gun. That's something to heat your rotten old Birmingham horse. And the fishing guy say, pardon me? What do you want to fucker? What do you want to fucker? The wolf was fucking mad. And the wolf say, you know what I'm gonna do? I'm gonna blow there. L'émission d'aujourd'hui, on est sur la Petite Nation avec l'expert kayakiste Mayu Borges. J'ai entendu dire que vous êtes un expert kayakiste. Oui, effectivement. Est-ce que c'est une des rivières les plus difficiles que vous avez faites à la date? Je pourrais vous dire une chose, putain de merde là, c'est assez calme. Par chez nous, on appelle ça le patinoire. Il n'y a aucune vague, aucun récif. Allez, c'est boring, là. C'est un peu boring. C'est boring. C'est boring, là. Mais, quels sont les rapides que vous avez faites à date dans votre vie? J'ai fait des rapides de c'est pas par ici, là, c'est un peu plus haut, là. On appelle ça Niagara Falls. Ah oui! Les rapides de Niagara Falls. Le plus difficile, c'est quand tu arrives en bas. Oh là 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 là. Oh là là, c'est un challenge assez volumineux, là. Dans espèce de bouillabaisse, n'est-ce pas? Espèce de choucroute à la mangue! À la barbare! Ah! D'abord à tribord! Abracadabra! Oh oh! Challenge! Attention! Challenge! Oh, friends, look at here! Holy mackerel! Hey, Hurt! Where's Douglas, Hurt? He's in the back. Oh, friends, look at here! Look! Douglas there! A big monster behind him!
Where's my ring, Newton? I don't hurt. Look on your belt, you stupid asshole. Holy cow, you're right there, Newton. My ring's right on my pants. Oh. You're absolutely right there, Newton. Glory, glory, hallelujah. Cross the street, my boy. Holy cow there. How's it go there, Newton? Not too bad. Not bad for the whole binder. Mettre dans le feu avec ton frère. Les billets, les bons. Les billets, les non. Des pêches. Hey, on va te faire des paires, hein? Nos couvertures. C'est cute, les gars. On va te faire des paires en signe. Hein? Oui, attends. OK. OK, dis bye-bye. Parce que là, son saut, t'as profonde dans le feu.